Pilana lamsogo khaping takte bukhok songno te jotani YouTube channel lai tongne rokno tani ke tinang kasino khongo phai chok pajak kanrok yang pukulo ono go jomkhana kanrok obostar botoi kanrok tebo oba hai content nai tongani kanrok ani channel subscribe khardi tenrok ani or video no pulen sin paikha jorata hamka nai kanrok yang ko chini jatha jethi song nok rok nukhuna yang ko to pusu paijak ke borong burijuk bura bong khaba kuno nok rok no kaham ka tangai tongai malaya kanai naji kuno rok nok bising rok bo nai naji kuno obo nabar kotor watiro phakyan ke oro kuno tongai manani maton skri ko ke belai khana hari ko biara kising misik oba keno sin borok oba hai nok nuk rok tongoi no bukharok ko somoi ma tong tam khainai sini tiprasa kepal hanya ba hakena ma tong jo kono rok ne kosto khe no ma tong kana kosto ta na hinte samung tang kha sasanani ere jethi samung tang ya kangke masaya ta tang somalia samung bo tangai malaya kono no hain tha ka ke tam khachene na no pala masa ba sarai bo kure sanga ke ang ke nongnoro takhok rok phalo takhok wai ni phalo rok ni khanama ba kang takhok rok pa ni nei phaimani hai sangso su kaise ko ju pai hai phalo ta mo tini ke wai ya ke apunang takhok malangla khatana tini malang ala nang tini gobang help khlaimai nya phono ani je tongsakma ang tini jethi songno jetha songno brok sugia ba salsa phono chokphung hanai nai ang tini brok ni nukhongo phajak kahani bagano sini jetha jethi songnang belai no khairoka ke norbo khairok jagana brong nokhok rok no nukuinai ke jethi yasak dobo ke hambai jethi